BJP sorkar pulote rat atum kachini abangke poriborton asorkar pusi chinilo. Bonta West Karbi Anglong District ahempi Hamren Rongsopi kedamji aphan tovar keme amatsi ave. Laso ajok non malom Vothatlangso pen Tika adak an tovar kasemar asai dengpon. Lasonsi kedamtang ningkan ko-an pen lone West Karbi Anglong ahempi Hamren Rongsopi kacheleng atovar keme puke rat atum kacheleng long aphai jumpik thangjang. Jasemet Baithalangso pen Hamren kacheleng atovarpi abangke ASDC asong atum Karbi Anglong Autonomous Council along sorkar kangnibom ahut semar chot pen all round development lapen non parivartan asorkar atum pen sitame kasemar pon kavedet ajok kedam kevang arat atum penang an katora dolo. Bonta non Baithalangso pen Tika adak kadokave kilometer 702 ajak along kasemarji aphan emergency fund pensi semar ponlo. Bangso atovar kaheno kilit parpik ajok West Karbi Anglong DC Krishna Barua alamtoi pensi PWD ahin pen semar ponlo. Rongkhang pen Socheng laso angbong laso atovar, PWD atovar si laso et ponlo. Lake ongdung aningkan pensi laso atovar ke bi ponlo sitame ajam kapethe pon avelang. Lapen la non sitame lake emergency fund pensi laso atovar katiyar pon pusi non ladak contractor mate dak sai kam along kacherapdun atum sitame nelitum aphan than ponlo. Lasi havar arat akar-i abangke je Hamren lake district headquarter apot laso atovar so abangke emergency fund pu kali, special package si ladak pi pon nangji pusi rat atum kachoningri pon do athema ladak itum aber chodamlo pulotangte non kilometer 2 ke 3 ladak suno pulotangte Hamren pen ladak municipal board Baithalangso ladak le ponpo. Lasi Baithalangso sitame isi a-town committee lo, town committee ladak municipal board la-an kethe adim ladak Guwahati pen lapen pura jagong kadokave ta ladak chetok dimlo. Bangso ahut rat atum pen kethan pon ateng ke tovar kaheno adim an hutsi Dongka Harnuk adim an harlong sangti mate sand gravel thok ponpo. Bonta plaster mate black topping kasemar ponji aphan estimate kedeng pon avedet ajok ning kangsamse chepaklang pon. Ning rong alam lo, je pini akam ta kechenglo. Je Baithalangso pen Hamren atovar abang henopik. Lapen ke hala NAC atovar abang ta damnopinlo. Lasi PWD atovar ladak Baithalangso to Tika 7.5 kilometers ason do. Lasi laso atovar abang non emergency fund pensi alangtum pini pen paklem chenglo. Lapen ke neli kachiningri thuji pu alam abang ke kethe keding council along kachari pon atum aphan ta. Neli ahin pen je Hamren kacheleng atovar abang avepin ason mandetlo. Lasi alanglitum jongsi pine pen jongsi do pulote Baithalangso pen Hamren an atovar abang ke nanglang chot asonte nelitum dak langbong along kedo, Hamren kedo latum an ta joiji. Labangso atovar henlo lifeline mate akenangsot nei atovar lo. Rongkhang pen MP Horen Sing Bey lapen halapu Socheng MAC constituency pen MLA dokok aphi ta kilometer 702 PWD atovar anta mesen ajam kethe iksip atovar semar pon nangji pusi rat pen kachiningri padopon. Nelitum Hamren lapen Baithalangso kacheleng PWD atovar ahin kaheno kalipik ajoine amatsi non pini emergency aphan pen paklem toi, alangli Bey aphansi paklem, alangli lasi nangklem ik bomlo. Lasi non tovar kepemesenji aphan dak ilitum Karbi Anglong CEM Doctor Tuliram Ronghang alangli ta nanglangdun asonte mesenji, anpen MP, MLA atum ta nangchitu nangcherapdun asonte la Hamren pen. Hamren pen Daniel Enghi, Karbi Anglong Live.